Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé tákiyóre zodi fuain biyaiyó fuain falodden hoddé hoilé, sóiyi motafe zodi nosólodden hoilé tuáñr fuain tuáñr ducmon boni zaibói. Yáni tuáñr fuaindór zoriya tuáñttú hoicca háli ziyól góli bura háli neela foribóu. Buijjó né? Halot endila. Toi onorár ekkán aññí aziya hóbor buzaiyum, onorá diyan diyóre fúniba, zetará Malaysiar mazé fuain biyaiyó fuain asé, yáto mumikkattú biya goríyóre fuain suain óibou, e bekkúnottú zanonna zoruri, buijjó né? Aziya tarík óilde 9 tarík, 1 mac, 2025, aziya din óilde bicibbar. Fotór, e fotór mazé ze duwá manúic dekódde asé, uggúa maiyafua, uggúa morotfua, iín óilde Rohingya. Buijjó niya? Te ar hóbor ziyán onoráre aññí buzái didde asé, yían Malaysiar ziyán ki Kota Baru asé de asé, Kelantanor Kota Baruttú pabilic óiye de hóbor. Te eçé hóboror mazé lekédde, hóde uggúa beça ar uggúa beçi, ítara dunízonor hóde aziya Malaysiar kuúçor mazé mahkáma sekcon ziín niki asé de asé, íinor mazé tuillé, hon hosúr óile hoddé hoilé, ítara nizor uggúa 10 maicca morotfua, buijjó niya, 10 maicca morotfua íbaré éddurór mazé nozor andaz goríyoré raikké, buijjó né, éddurór mazé eridiya goríyoré raikké, ziyánor zoriya fua íbar moot ói giyé gói ek motat goto guzori giyé dé Dhisembor macót. Buijjó né, ziya diyan di fúni aró. Éçe ziín niki hosúrbon maa baf asé dé asé, fotór mazé dekór. Morotfuar nam óilde Munna, bafor nam Abdul Salam, maiyafuar nam óilde Fatima, bafor nam Abdul Hacim. Buijjó niya? Toi ítara dunízonor hosúr ziyán asé, fuaré ziyán niki gair zimmadari hísabe raikké dé yíanor babote kuúçor hákime mani foriyóre fúnaiyé, ítarar hosúr ziyán asé yíanoré. Toi ítara bála goríyoré mani ki nohó, molai zuban nobuzé dé óit fare. Yar baade yó ítara hosúrire kobul no hában goríyoré holla lariyóre hoiyé. Mani ítara añára hosúrir íinoré añára kobul nogorí en hoiyé dé, eri uggúa mesal holla lariyóre hoiyé dé, sóiyi gorí molai zubanor mazé ítara buzái nozané dé yíanolla bóliyóre. Buijjó né ziya? Te yar baade aró tolottú leikké dé, ítara duizon ziín niki maa baf hosúrbon asé dé asé, toi kuúçor hákimor torfóttu hoódde riya, duniyar mazé hár uggúa maa bafor zimmadari bone dé kiyén hoddé hoilé, ítarar ziín niki fuain asé dé asé, guragara fuain ókkol, bodda ók, especially ziín niki guri guri fuain ókkol asé dé asé, ítararé hámica maa bafottú ki gorá foribóu? Hefazot gorá foribóu. Ítararé tahkikat endila mani ki nohó, ze honó kisimor musibotottú ítararé basa foribóu, dekbal gorá foribóu, buijjó niya? Mani hefazot gorá foribóu dé eriya. Te lekin e maa baf dunízon iíne fuaré nosóle, buijjó niya, éddurór mazé nozor andaz goríyoré, eridiya goríyoré raikké, ziyánor zoriya niki ítarar 10 maicca uggúa guri fua, endila goto guzori giyé dé Dhisembor macór 17 taríkor din, endila mara giyé Malaysiar ziyán niki hospital Sultan Ismail Putra hoiyóre Kuala Kerair mazé ziyán asé, raitor 10 baze. Buijjó né ziya? Toi yar baade, mani ítarar ziyán niki hosúri asé dé asé, yían óilde Malaysia decór section 301, sorry, 31, e baade Akta Kanak-Kanak 2001. Mani lamba goríyoré leikké dé asé, iín bái iín ol, ziínor zoriya niki ítarar hosúri ziyán asé yían sabit ódde hoddé hoilé, ítarattú lamba thaimolla zaga foribóu hosúri, buijjó niya? Toi yar baade ítara ziín niki maa baf duizon asé dé asé yá, ítararé kuúçor torfóttu endila zamin ogeira nodé, kiyólla hoddé hoilé ítara dunízonottú dokument nái. Yáni yunor kard tar dhoilla bodhoilla waniyan táka foré dé ziín niki asé dé asé endila ze honó kisimor nái dé eriya. Toi ítararé zamin ó nodé. Toi ítarar ziyán niki kes asé dé asé yían dubara aiyédde February macór 10 taríkka mani wafes dubara fúnai aibóu en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké dé asé. Toi yar baade bái ókkol, ehón osol hotá edde kiyén hoddé hoilé, ítara maa baf dunízon iíne hon hosúri hondila gorí eridiya raikké dé, keéngorí nozor andaz raikké dé, sóiyi sóiyi dóriyoré nohó, buijjó né, honnán goijjé dé hosúri, buijjó né ziya? Toi ítara maa baf dunízone mani fua zibá asé dé asé 10 maicca íbar dekbal nogoré, íbaré hefazot nogoré, nozor andaz goríyoré raikké, bodsoluk goijjé, yíanolla bóliyoré 10 maicca fua íbar moot óiye dé en horuwa. Toi yá hondila hoóide no fari, ira mesalor toror óite fare, fua íbattú ze honó kisimor biyaram accíl, biyaram óiye, buijjó niya? Toi yíanolla bóliyoré maa bafe kucíc nogoré, endila óile óit fare. Yáto fua íbaré endilla mani ki nohó, maa bafe duror mazé eri diya goríyoré raikké, fua íbattú mone zeén mone hoó íkka zaiyóre honó oja zoriya fua íba mori giyé goi no soóle, ze honó kisimor óit fare. Buijjó niya? Toi ítara eçé dóriyoré hoór fulicottú, hókumotor torfóttu hár uggúa maa bafor zimmadari bone de, nizor ziín niki fuain asé de asé, ítararé hefazot gorón, sóolon hár ek bola musibottú, ze honó biyaramottu, ze honó kisimottú. Buijjó né? Lekin ítara nozor andaz goríyoré bossulluk goijjé en hoór. Te etolla onora yiánottú iborot hásil gorí faribá, e hóbor ganottú báiyain ól, Malaysiar mazé especially zetará niki Malaysiar mazé tuáñrattú fuain óiye, buijjó né, gura gura, yáto oinno decót, Bangladecóttu, Bormáttu ainnó zendilla óuk, nizor fuaindóre tuáñrattú sóolonnan hámaká zoruri, ze honó oja zoriya zodi tuáñr fuar moot óiye de hoódde hoilé, hosúrban íbar kúni tuáñra maa baf óiba. Buijjó niya? Etolla bóliyoré mani añárar ziín niki Rohingya koum asé de asé, beci dahá za, hodún maiyafuain asé de beça hamot giyé, beçiye morotfua uggúa loiyóre dágoi fuawáre duror mazé eriyóre. Buijjó né? Monot rakíyo tuáñra. Yar baade endilla aró boóut mamala ókkol dahá za, boóut maiyafuain de duror mazé mobail tobail loiyóre fori táke. Fuain ziín niki asé de asé, ín aza faza ekká ekká duñrat táke eri diya óiyoré. Buijjó né? Ze honó kisimor, buijjó niya, onora ziín niki Rohingya ókkol asó Malaysiar mazé, meherbani goríyoré nizor fuaindóre sóoliba, nizor fuaindóre sóolodde hoilé, hefazot tákidde hoilé, tuáñra hefazot tákiba. Húdaye no gorók, kanunot baijjó de hoódde hoilé, ítara maa baf dunizon inor ze mamala hálot, tuáñraró endilla óibo. Faille video beci beci gorí share goríba, TikTokot no tuliba.